Y hola, ¿qué tal chicos? Mi nombre es Altrix. El día de hoy vamos a comprar nuestro primer micrófono. Así es, para mejorar la calidad del audio de los videos. No suena mal, ¿verdad? De camino al lugar me encontré con esta hermosa tarde. Luego de caminar varios kilómetros, por fin estamos cerca del punto acordado. ¿Y sí? Estamos. Llegamos a la plaza. Luego de la ardua búsqueda del vendedor, por fin pude encontrarme con él. Y pues vamos de camino hacia él. Bueno, el vendedor ya tenía todo preparado, listo para la entrega. Y luego de revisar el bolso, me percaté de que todo estaba en orden. Y luego procedimos con el pago correspondiente. Luego aquí de camino a casa para comprobar el micrófono. La verdad, estoy muy ansioso de poder comprobar el audio y la calidad. De aquí en adelante tengo grandes proyectos que resolver y pues como ya lo tengo, el micrófono va a ser lo más esencial para empezar con esto. De camino me pregunto qué tan bueno será la calidad del audio de este micrófono. Bien, acá llegamos a casa, martes 11 de marzo. Y aquí está lo que acabo de comprar. ¿Ok? Vamos a sacarla del bolso. Se miran bastante bien. Ok, procedo a sacar el micrófono del bolso. A primera vista se ve bastante bien. No me imaginé que su cable sería tan largo. Y aquí es. Así que se ve bastante bien, Voy a tomar unas tomas a continuación. Pero miren nada más la calidad de belleza. Estoy muy contento de poder probar el audio que tiene esta hermosura.
bastante simple, la verdad. Ok, a continuación voy a conectar el cable USB. Conectamos. Vamos bastante bien. Ok. Me gusta, me gusta. Vamos a apretar el botoncito para que funcione. Ok, no funciona. Vamos a volver a apretar el botoncito. Parece que sí, funcionó. Y así es como es el micrófono. Se ve bastante bien.